Շնորհք ու խաղաղություն ցեզի, Աստծո մեր Հորմե ու մեր Տեր Jésus Christosի. Que la grâce et la paix nous soient données de la part de Dieu notre Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous voulons lire dans la parole de Dieu au psaume 138. Nous lirons d'abord en français et ensuite en arménien. Կարդանք Աստծո խոսքեն 138-րդ սաղմոս նախ ֆրանսերեն, հետո հայերեն. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple et je célèbre ton nom à cause de ta bonté et de ta fidélité. Car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel, en entendant les paroles de ta bouche. Ils célèbrent les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours. N'abandonne pas les œuvres de tes mains. Nous lisons ce texte en arménien, le psaume 138, 138-րդ Սաղմոս. Քեզի քոություն պիտի մատուցանեմ իմ բոլոր սրտովս, աստվածներուն առջև քեզի սաղմոս պիտի երգեմ, երկրպագություն պիտի ունեմ դեպի քու սուրբ դաջարդ, եւ քու անվանդ քոություն պիտի մատուցանեմ քու ողորմությանդ ու ճշմարտությանդ համար, վասնզի քու բոլոր անունդ վեր մեծուցիր քու խոսքդ. Գանչած օրս պատասխան տվիր ինձի, իմ անձիս մեջ զորությունով զիս ուժովցուցիր, ով Տեր, երկրի բոլոր թագավորները քեզի քոություն պիտի մատուցանեն, երբ քու բեռնիդ խոսքերը լսեն. Տերոջը ճամփաներուն մեջ պիտի երգեն, վասնզի Տերոջը փառքը մեծ է. Թեպե Տերը բարձր է, բայց խոնարհը գտեսնե ու բարձրամիտ հերուեն գճանչնա. Եթե նեղության մեջ ալ քալեմ, թուն զիս պիտի գենտանացնես, իմ թշնամիներուս բարգությանը թեմ, քու ցերկդ պիտի երկնցնես, եւ քու աջ ցերկդ զիս պիտի փրկե. Դերը պիտի կործե ինձի համար, ով Տեր, քու ողորմությունդ հավիտենական է, քու ցերկիդ կործերը երեսե միցկեր. Աստված օրհնի իր խոսքը. Ոտքի ելենք ուզենք աղոթել. Nous voulons prier, nous nous mettons debout. Տեր Աստված փառք ու դանքեզի. Այսօրվա համար, այսօր քու օրդ է, որ մենք գուկանք միասին քու դաջարին մեջ քեզ վաշտելու, աղոթելու, փառաբանելու. Շնորհակալ ենք, որովհետև մեզ բայեցիր շաբաթվա ընթացքին եւ գաղոթենք, որպեսզի մեր հոգիով, մեր սրտով լեցված կարողանանք հիմա քեզ սիրել եւ փառաբանել. Գաղոթենք, որպեսզի քու բարի ցերկը երկնցնես մեր բոլորիս վրա, առաջնորդի, բահի մեր հիվանդները, սգավորները, ով որ քեզի գարիք ունի, ով կգանչե քո անունը, որպեսզի դու փառավորվիս. Գաղոթենք նաև խաղաղության համար, որպեսզի դու լաս եւ ոս մեր քաղաքին մեջ եւ դարբեր դեղեր աշխարհին մեջ խաղաղության առաջնորդ. Merci Seigneur pour la joie que nous avons d'être ce matin réunis dans ta maison. Nous te prions afin que nous puissions te dire du fond du cœur que nous t'aimons, que nous sommes attachés à toi. Merci pour ta parole, merci pour les prières, merci pour la louange. Merci Seigneur parce que
tu nous as gardés durant cette semaine. Pose ta main sur tous nos bien-aimés, nos amis, nos frères et sœurs, tous ceux que nous connaissons, ceux que nous ne connaissons pas, ceux qui ont besoin de toi maintenant, parce qu'ils sont seuls, parce qu'ils sont dans le deuil, parce qu'ils sont malades. Seigneur, nous te prions afin que nous puissions nous réjouir en toi en sachant que tu as des bénédictions en réserve pour chacun d'entre nous. Conduis ce moment de culte, qu'il soit à ta gloire, au nom de Jésus-Christ. Amen. Nous voulons vous saluer encore au nom de Jésus-Christ, tous ceux qui ont le privilège d'être présents pendant ce moment de culte ici. Et nous voulons aussi saluer tous ceux qui sont absents et ceux qui peuvent nous suivre par l'intermédiaire des réseaux sociaux. Soyez les bienvenus tous dans la maison de Dieu, physiquement, en esprit. Nous sommes en communion les uns avec les autres. Padiegat polorit asfazortne cernergayutun menergayutun hos nayev aduk arot knenk ein polor engernerun yafainerun kuirerun bod irenstunirun mesh manatsin paits menk hokiov miasinenk miasin geparapanenk mirterastvat. Béni soit ton nom, là où tu donnes l'abondance et déverses ta bienveillance. Béni soit ton nom. Béni soit ton nom, quand ma vie traverse un désert, quand je marche en terre inconnue. Béni soit ton nom. Եկել ենք առջևը Տեր Հիսուս, եկել ենք հանդիպելու քեզ, ուզում ենք Հիսուս, որ մեր մեջ լինես, սիրով ենք հիմա սպասում քեզ,
օրնիր մեզ օրնյալ Տեր Հիսուս սիրելի, օրնիր մեզ արարիչը զոր, օրնիր մեզ օրնյալ Տեր Հիսուս սիրելի, օրնիր մեզ արարիչը զոր, Տեր մինչև մեզ չորնես, չենք թողնի, չենք գնա, կարիքը ունենք Տեր Հիսուս, ուզում ենք Հիսուս, որ մեր մեջ երևաս, զորությամբ մեր մեջ հայտնվես, օրնիր մեզ օրնյալ Տեր Հիսուս սիրելի, օրնիր մեզ արարիչը զոր, օրնիր մեզ օրնյալ Տեր Հիսուս սիրելի, օրնիր մեզ արարիչը զոր, հավատքով ենք եկել, հավատում ենք առնենք, կստանանք օրհնություն քեզանից, ծարավով ենք եկել, դուր մեզ առատորեն, օրհնության կենաց աղբյուրից, օրհնիր մեզ օրհնյալ Տեր Հիսուս սիրելի, օրհնիր մեզ արարիչը զոր, օրհնիր մեզ օրհնյալ Տեր Հիսուս սիրելի, օրհնիր մեզ արարիչը զոր. Bien avant le chant qui crée l'univers, bien avant l'esprit qui planait sur la terre, bien avant que tu me fendes de la poussière, tu rêvais du jour où tu pourrais m'aimer. Bien avant les premiers battements de mon cœur, bien avant que je m'éveille à ta douceur, bien avant mes doutes, mes joies et mes douleurs, tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. Tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. Abba Père, je suis à toi. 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 Bien avant que Jésus marche sur la terre, bien avant le Fils qui nous montre le Père, bien avant que les cieux sur moi soient ouverts, oh, tu rêvais du jour où tu pourrais m'aimer. Bien avant que mon péché brise ton cœur, bien avant que coule le sang et la sueur, bien avant les coups, le froid et la douleur, tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. tu rêvais du jour où je pourrais t'aimer. Abba Père, je suis à toi. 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 Abba Père, je suis émerveillé, saisi par l'immensité de ton amour pour moi. Abba Père, si grande est ta tendresse.
avant de lire le texte de la parole de Dieu, j'aimerais partager avec vous une expérience que j'ai racontée à quelques-uns ces derniers temps, mais puisqu'on est en assemblée, je vais le partager avec l'ensemble de l'assemblée et ceux qui nous écoutent aussi et qui sont restés chez eux aujourd'hui. Il y a 30 ans, ici, dans l'église évangélique arménienne d'Issy-les-Moulineaux, un dimanche matin, j'ai eu l'occasion de présenter un message. Et ce message, ce sermon, je l'avais complètement oublié. Vous savez, on ne se souvient pas de tout ce qu'on dit. Quand on retrouve des écrits, oui, on s'en souvient, mais sinon, c'est compliqué. Et pendant ces plusieurs mois de confinement, les uns et les autres, on s'est occupés comme on a pu. En ce qui me concerne, une de mes occupations a été de trier des documents, des photos, des centaines, des milliers, rangés dans des cartons depuis certains des dizaines d'années. Et j'ai retrouvé un sermon que j'avais présenté ici à l'église. Alors, si je ne m'en souviens pas, peut-être que l'un ou l'autre va s'en souvenir. Je vais juste vous lire l'introduction que j'avais donnée, puisque l'introduction est écrite. Alors, c'est ce document. Voilà, ce document. Je ne change rien de ce que j'avais écrit à l'époque, et je vous lis. Alors, il avait un titre au message, c'était « Quel culte pour demain ?» Imaginez un peu. Un dimanche matin, 10h30. Votre pasteur est dans son bureau, assis ou debout. La caméra est fixée sur lui. C'est en direct que le pasteur anime le culte pour tous ses paroissiens restés chez eux et branchés sur le canal de l'Église. Vous êtes en pantoufles assis dans votre salon. Vous suivez, vous écoutez, vous regardez. Ou peut-être, la veille, le pasteur a préparé déjà le culte avec le sermon et c'est le lendemain, en différé, que le culte avec le message du pasteur sont communiqués aux paroissiens restés chez eux. Il y a 30 ans, il n'existait ni smartphone, ni téléphone portable, ni Zoom, ni réseaux sociaux, ni YouTube qui nous auraient permis une telle expérience. Et j'ai trouvé intéressant que dans notre monde aujourd'hui, rien n'est impossible. Même les idées les plus folles qu'on aurait pu imaginer. Alors, ne vous faites pas de soucis, je ne me prends pas pour un prophète. J'ai trouvé intéressant d'avoir annoncé ce schéma qui a été réalisé ces derniers mois. Et d'une certaine manière, merci Seigneur pour toute la technique, pour tous ces moyens qui nous ont permis en tant qu'Église de communiquer, de rester en communion les uns avec les autres, et pour le témoignage d'évangélisation, de communication de l'Évangile que de nombreuses églises à travers le monde ont pu réaliser, continuer à réaliser, non seulement pour leurs paroissiens, mais pour un public beaucoup plus large. Alors ce matin, je vous propose une lecture dans l'Évangile selon Luc. Luc chapitre 12, on va lire du verset 22 à 34. Notre message commencera en français et nous continuerons ensuite en arménien. Ֆրանսերեն մի դիսկսինք մեր բատկամը եւ հետո կշարունակենք հայերեն, կգարտանք Ավետարանոս Ղուկասու 12-րդ գլուխ 22 մինչեւ 34. Luc chapitre 12 versets 22 à 34. Jésus dit ensuite à ses disciples: C'est pourquoi je vous dis, ne vous inquiétez pas pour votre vie, de ce que vous mangerez, ni pour votre corps, de quoi vous serez vêtus. La vie est plus que la nourriture, et le corps plus que le vêtement. Considérez les corbeaux.
Ils ne sèment ni ne moissonnent, ils n'ont ni cellier ni grenier, et Dieu les nourrit. Combien ne valez-vous pas plus que les oiseaux? Qui de vous, par ses inquiétudes, peut ajouter une coudée à la durée de sa vie? D'autres traductions peut ajouter à sa taille une mesure. Si donc vous ne pouvez pas même la moindre chose, pourquoi vous inquiétez-vous du reste? Considérez comment croissent les lys. Ils ne travaillent ni ne filent. Cependant, je vous dis que Salomon même, dans toute sa gloire, n'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Si Dieu revêt l'herbe des champs, qui est aujourd'hui dans les champs et qui demain sera jetée au four, à combien plus forte raison ne vous vêtira-t-il pas, gens de peu de foi? Et vous, ne cherchez pas ce que vous mangerez et ce que vous boirez, et ne soyez pas inquiets. Car toutes ces choses, ce sont les païens du monde qui les recherchent. Votre Père sait que vous en avez besoin. Cherchez plutôt le royaume de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne crains point, petit troupeau, car votre Père a trouvé bon de vous donner le royaume. Vendez ce que vous possédez et donnez-le en aumône. Faites-vous des bourses qui ne s'usent point, un trésor inépuisable dans les cieux, où le voleur n'approche point et où la teigne ne détruit point. Car là où est votre trésor, là aussi sera votre cœur. Que le Seigneur bénisse sa parole. C'est le verset 32 qui nous servira de fil conducteur, ce verset qui dit « Ne crains point, petit troupeau, car votre Père a trouvé bon de vous donner le royaume. » Ne crains pas, petit troupeau. Cette parole nous touche, car nous sommes tous faibles, de notre naissance jusqu'à la fin de notre existence. Nous pouvons tous voir, réaliser, comprendre la fébrilité de la vie humaine. Nous avons peur de quoi en réalité? Eh bien, nous avons peur de tout, en commençant par les araignées et les cafards, et en allant jusqu'à des peurs beaucoup plus formulées. Nous avons peur pour notre santé, nous avons peur pour notre travail, nous avons peur par rapport à l'inconnu, au lendemain. De tout temps, l'être humain a été aux prises avec ce type d'inquiétude, mais il y a des périodes dans la vie où nous les ressentons d'une manière plus particulière. L'insécurité. Alors aujourd'hui, en réalité, nous devrions dire jusqu'à ces derniers mois, la vie de l'être humain était plus tranquille en apparence. Il y avait des difficultés, il y avait des inquiétudes, mais il y avait beaucoup de certitudes, beaucoup de points de repère. Ne crains pas, ne craignons pas dans la vie de tous les jours. Cette parole est adressée à un groupe. Souvent, les paroles du Seigneur sont beaucoup plus individuelles. Nous sommes interpellés en tant qu'être humain, en tant qu'individu. Là, c'est une interpellation qui est faite, une parole qui est donnée à un groupe. C'est la communauté, c'est peut-être l'Église. Cette parole s'adresse à nous. Et Jésus nous encourage à ne pas nous laisser prendre par les inquiétudes. Alors, il n'y a pas de perfection sur cette terre, et même dans notre vie chrétienne. Si nous avons des inquiétudes, il ne faut pas tout de suite dire « Ah, je ne suis pas un bon chrétien » parce qu'il est dit qu'il ne faut pas être inquiet. L'inquiétude fait partie de notre quotidien, de notre vie, mais nous sommes encouragés à ne pas laisser trop de place aux inquiétudes. En nous appelant petit troupeau,
Cette parole qui est donnée par Dieu notre Père nous rappelle la petitesse, mais en même temps le fait que même son Église peut être petite. On n'est pas obligé d'être des milliers de personnes, peut-être 10, 20, 100. Ce troupeau est faible parce qu'il est composé de moutons. Pas grande force, les moutons. Il est petit. En réalité, grand ou petit, les dangers sont partout. Dans le petit troupeau, on est toujours près du bord. Si le troupeau est très grand et si nous avons la chance d'être au milieu, on est protégé par ceux qui sont à gauche, à droite. Quand le troupeau est petit, eh bien, nous sommes plus facilement au bord, plus facilement vulnérables. Jésus, en parlant de ce troupeau, nous rappelle bien sûr notre fragilité, car le troupeau dépend de la bonne disposition de ses membres. Quelle solidarité les uns envers les autres. Quelle est la responsabilité des membres du troupeau, les moutons? Et revenons, pour une communauté, pour une église, notre responsabilité les uns vis-à-vis des autres. Mais Jésus n'a pas l'intention de donner des forces extérieures pour se défendre. L'Église est et restera un petit troupeau. Et cela n'est pas péjoratif, être un petit troupeau. C'est là que Jésus dit « Ne crains pas, parce que le Père a jugé bon. » Le personnage qui rassure ici, ce n'est pas le berger. Nous, on a l'habitude de parler du berger quand on parle d'un troupeau. Le personnage principal, alors bien sûr que la Bible nous parle du bon berger qui donne sa vie pour ses brebis. Ici, le texte nous parle d'autre chose. Le texte nous parle du Père. C'est le Père qui prend soin du troupeau. Très intéressant. Car avoir un Père, c'est faire partie d'une famille. Alors, ce savoir aimer d'une manière profonde, le fait que Jésus parle du Père, nous comprenons aussi la relation du Père et du Fils, car le Père exauce le Fils et le Fils obéit au Père. On ne peut pas parler de la relation du Père au Fils sans parler du pourquoi de la venue de Jésus-Christ dans ce monde. C'est parce que Dieu le Père nous aime d'un amour sans limite, qu'il a bien voulu, qu'il a accepté, que comme solution de notre salut éternel, eh bien le Fils vienne vivre la vie que nous menons sans péché. Et c'est parce que le Fils a obéi et que son obéissance est allée jusqu'au sacrifice de la croix sur laquelle Jésus est crucifié, son sang coule pour le pardon de nos péchés, de mes péchés, de tes péchés. Nous comprenons alors ce secours, ce réconfort. Petit troupeau, c'est votre Père qui dit « Ne crains pas ». Avoir comme Père le Père de Jésus-Christ. C'est extraordinaire. Le réconfort, il a jugé de vous donner le royaume. C'est quoi ce royaume? Alors regardons bien ensemble. Du troupeau, nous sommes passés à la famille. On est bien d'accord? On a parlé du troupeau, après on a parlé de la famille, puisque c'est le Père qui nous parle. Nous sommes de la famille du Père. Et maintenant, nous sommes dans le royaume. Il ne s'agit pas d'un royaume humain, ni du royaume d'un quelconque roi de France très puissant qui aurait établi ses frontières sur plusieurs pays. Il s'agit du royaume de Dieu. Ce royaume qui, avec une petite pierre, brise la statue et devient une montagne qui remplit la terre. Oui, ce royaume nous est donné. Dans le Nouveau Testament, il y a les paroles suivantes. « Heureux les pauvres en esprit, car le royaume de Dieu est à eux. Venez, prenez possession du royaume.
Le royaume nous est donné, c'est la grandeur, c'est la grâce de Dieu. Mais de quelle manière? Car ce royaume est à venir. Il est à venir, mais en réalité, quand Jésus-Christ devient mon Sauveur et mon Seigneur, le royaume de Dieu s'installe déjà dans ma vie. Et ça, c'est extraordinaire. En effet, il y a beaucoup de méchanceté, d'opposition par rapport à tous ceux qui croient à ce royaume. Il y en a qui veulent empêcher la venue de ce royaume. Il y a un combat. Ce combat est une espérance, ce qui est déjà beaucoup. Et tout cela nous rassure. Là où sera ton trésor, verset 34 que nous avons lu, là aussi sera ton cœur, et nous pouvons donner des signes de ce royaume par un regard, par une attitude. Jésus dit, le royaume s'est approché de vous. Nous avons alors une mission à notre tour. Jésus, Fils de Dieu, qui accepte la mission que le Père lui a confiée. Nous, en devenant croyants, chrétiens, convertis à Jésus-Christ par la nouvelle naissance, nous devenons participants de ce royaume et à notre tour, nous avons la responsabilité, le ministère, le service de répandre cette bonne nouvelle en Jésus-Christ. Cette parole de Jésus nous encourage, elle renforce notre foi. Ne soyons pas en difficulté devant les obstacles. Écoutons encore cette parole. Ne crains point, petit troupeau. Amen. On va continuer en arménien. Գգարտանք ասո խոսքեն երկու համարներ Ավետարանոս Ղուգասու 12-րդ գրող 32-րդ եւ 34-րդ համարներ Մի վախնատ բզդիկ հոդ վասանզի ծեր հայրը հաջեցավ որ թակավորությունը ցեզի դա կանզի ծեր կանց ուր որե սրդերնիտ ալ հոն բիդի ըլլա Սիրելիներ, մենք ունենք սքանչելի Աստված, Աստվածը, որ իրականության մեջ ամեն ինչ կտնի սեղանին վրա, որպեսզի մենք երջանիկ մարդիկ ըլլանք, որպեսզի Աստվածային խաղաղություն մեզ լեցնի, որպեսզի մենք հասկանանք, թե առանց Աստծո իբր հայր, առանց Հիսուսի իբր որդին, իբր եղբայր, Առանց Սուրբ Հոգին առաջնորդությունը մենք չենք գնար հասնել Աստծո թագավորության մեջ։ Իրականության մեջ մենք պետք չունեինք հասնել Աստծո թագավորության։ Աստված ինքը Հիսուս Քրիստոսով իջավ, որպեսզի մենք ունենանք այս մասնակցությունը թագավորության մեջ։ Ահավասիկ Հիսուս Քրիստոս իր թագավորությունը կհաստատի մեր սրտերուն մեջ, երբ մենք գտնունին Քրիստոսի իբր մեր բրգիչ եւ մեր դեր։ Բայց կյանքին մեջ երբեմն մենք անաբաով գսկանք։ Ինչու գսկանք անաբաով։ Բարձրապես որովհետեւ կյանքը դժվար է։ Կյանքը միշտ դժվար եղել է եւ կյանքը կշարունակե այսօր դժվար ըլլալ։ Մենք կապրինք այս վերջին ամիսները այնպիսի բարականներ, այնպիսի բահեր, որ երբեք ովևէ մեկը չի գտնար նույնիսկ իր ամենավատ, ամենակեշ երազին մեջ դեսնել, երևակայել, որ մենք պիտի ապրեինք այս ամիսներ։ Բայց նույն ժամանակ մեր կյանքին մեջ բոլորս գիտենք, թե կան դժվարություններ, հիվանդություններ, սուքին մեջ կլինենք երբեմն մենք նաև Առանց աշխատանքի կգտնվենք, երբեմն չեն գնար նույնիսկ մեր զավակներուն համար պետք եղած սնունդը հագուստ այթայթել, դուք պիտի ասեք, ոչ, մենք հանգիստ ենք, ունենք այս բոլոր բաները, մենք ունենք, բայց բանանք մեր աչքեր, մեր քաղաքին մեջ, կամ ուրիշ երկրներուն մեջ։ Մենք շատ անգամ կվախնանք մեր առողջության համար, կվախնանք, որ վաղը անկորձ ըլլանք, Ուրեմն այս անաբավությունը այնպիսի իրավիճակ կստեղծի, որ մենք
երբեմն չենք գիտեր, որուն վրա հենվենք մեր կյանքը։ Եվ այս կոնտեքստին մեջ ավասիկ գարտացինք մի վախնար փոքր հոդ։ Մենք Աստծո հոդն ենք, Քրիստոսի հոդն ենք։ Մեր Հիսուս Քրիստոս մեր բարի հովիվն է եւ մեր Աստված մեր հայրն է։ Ուրեմն հավասիկ երբեմն երբ գրված է հոդի մասին կհասկանանք թե Հիսուս Քրիստոս մեր բարի հովիվն է, երբեմն կհասկանանք թե նաեւ Աստված մեր հայրն է, մեր հայր, որ կհոգա մեր վրա, մեր մասին։ Եվ ինչ որ գարտացինք իջ մարաջ կհասկանանք թե եթե Աստված հոգ կդանի դաշտերի խոդերին կամ դրճուններուն Աստված հոգ չպիտի դանի մեզի, երբ մենք իր զավակներն ենք, իր աղջիկներն ենք, երբ Աստված այնքան թանկ քին վճարեց, որպեսզի Քրիստոսով մեզ փրկե եւ ազատե։ Եվ սիրելիներ, մենք հասկանանք, թե Հիսուս Քրիստոսի ասոբ բզիկ հոդը լալով մենք ընտրեցինք լավ բաժինը, ինչպես երկու քույրերը Մարիամը եւ Մարտան, մեկը սպառված էր միան սուրճ պատրաստելու, հիմա քեզ չէ սուրճ պատրաստել, սխալ չհասկանանք, այս մյուս հասկացա, որ այս բահին Աստված Հիսուս Քրիստոս ներկա էր իրենց դան մեջ եւ ամենակարևորը Քրիստոսի ներկայությունն էր լավ բաժինը ընտրեց։ Հարցում, արդյոք մենք լավ բաժինը կընտրենք մեր կյանքի մեջ։ Եվ կտեսնենք, թե Աստված գուզե, որ մենք լավ բաժինը ընտրելով մենք հասկանանք, թե իրոք Աստված կհոգա մեր կյանքի բոլոր պետքերուն։ Եվ ասիկա միան խոսք չէ, շատերս կնանք վկայել, թե Աստված ինչպես կհոգա մեր կյանքերուն։ Ոչ որովհետև մենք զորավոր ենք, մենք գեղեցիկ ենք, մենք հարուստ ենք, միայն որովհետև Աստված մեզ կսիրի։ Եվ մեզ սիրելով Աստված կգազմի իր հոդը, ինչպես մենք իբր եկեղեցի հոս։ Եվ մենք իրարու անտեր պատասխանատու ենք։ Մենք չենք գնար անդարբեր լալ։ Եվ այդ ծևով մենք գնանք մեծնալ մեր սիրո մեջ, մեր օգադության մեջ։ Բայց Աստված գուզե, որ մենք անգերձ լանք։ Անգերձության մասին փոքր պատմություն պատմեմ ձեզ։ Հայաստանին մեջ դղամարդիկ շատ կհարգեն իրենց մայրերը, դիգինները եւ քույրերը։ Ոչ միայն կհարգեն, երբեմն կբաշխեն։ Բայց նաև գես գադագով, գես շիդակ Հայաստանին մեջ երկու դոները կան, կապված դիգիններուն, մարտի 8-ը և ապրիլի 7-ը, քեղեցության դոնը և դիգիններուն դոնը։ Ուրեմն դղամարդիկ կսեն երբեմն, գադագով կսեն, բայց և գադագ կլսեն, պետք է երբեմն ուրիշ բան հասկանանք։ Կսեն մեկ ամիս, մարտի 8-ն մինչև ապրիլի 7-ը, մենք ցեզ կհարգենք, կսիրենք, նվեր կտանք, բայց մյուս 11 ամիսները մոռացեք մեզ։ Այսպես չէ Աստծո հետ։ Աստված գուզե, որ մեր սերը անգերձը լա ամեն օր։ Նաև Աստված լավագույնը կատարեց մեզ համար։ Իր թագավորություն տվավ, իր թագավորությունը հասավ մեզ։ Մենք չեն խոսենք հիմա ինչպես օրինակ թագավորի ժամանակ, որ մեծ տարածքներ գրավեց։ Մենք խոսենք Աստծո թագավորության մասին, որ Քրիստոսով կսկսի մեր կյանքերուն մեջ եւ մինչեւ հավիտենականության։ Հետո երբ կխոսենք մտահոգություններուն մասին, սիրելիներ, մենք միայն չգետրոնանանք մեր այսօրվա Իսիլիմոլինո կամ Ֆրանսիայի մեջ մեր կյանքերուն վրա, որովհետև քիչ թե շատ մենք ապրենք ջոխ պայմաններում, մեկը քիչ ավելի շատ, մյուս ավելի քիչ, բայց այդ ջոխությունը գա, թեպետև այս վերջին շրջանը մի քիչ մտահոգված ենք, բայց կան մարդիկ, որ այնքան մտահոգություններ ունին,
իրենց սնունդի հագուստի հետ կապված իրենց զավակներուն համար, կան որ իրենց կյանքերուն մասին, չեմ եթե կհետևիք լուրերը կապված Հայաստանի, Ադրբեջանի եւ ինչ որ կբադայի Մոսկովային մեջ Ռուսաստանի, ինչպես ադրբեջանցիները հետապնդում են հայերուն, չարթում են, ձեծում են, վնասում են, գերներ ունենք Մոսկովա, որ վերացայնեն մեզի կսեն կվախնանք մեր տունեն դուրս գալ, այսօր, երբ մենք հանքից նստած ենք, ուզեմ ասել, թե մենք մտահոգված ենք հայերուն եւ արդար է, բայց միշտ մտածենք, որ ուրիշները կան, որ այնպիսի հարցեր ունին մտահոգվելու։ Եվ այս շավորության մենք հասկանանք, թե եթե սկիզբը հոտ էինք, հետո դարձանք ընտանիք, քանի որ Աստված մեր հայրն է, եւ այս շավորության մենք կդառնանք Աստծո թագավորության անդամ։ Փառք Աստծո, որ իրոք մենք բաժին ունենք այս թագավորության։ Քրիստոս գաբրի իմ մեջ, ձեր մեջ եւ նաեւ մենք կսպասենք հավիտենականության կյանք, ուր որ այն ժամանակ ամեն ինչ կատարյալ ձևով խաղաղություն, արդարություն, սեր պիտի դիրեն։ Աստված օրհնի իր խոսքը։ Amen. Nous allons prier. Ensuite, nous réciterons le Notre Père en français. Nous chanterons le Par Kiev Badiv version courte et nous aurons la bénédiction. Prions. Seigneur Dieu, merci pour ta présence. Merci parce que nous nous savons aimés, entourés. Merci parce que tu es un Père pour nous. Merci pour Jésus-Christ qui est notre bon berger. Merci Seigneur parce que tu nous as donné ton royaume. Tu habites en nous. Et tu nous donnes l'espérance de ce royaume éternel, de la vie éternelle. Oui, Seigneur, nous voulons apprendre à te faire toujours plus confiance. Merci de nous permettre, Seigneur, lorsque nous nous inquiétons, de pouvoir rapidement être en communion avec toi, afin de recevoir l'apaisement, afin de recevoir l'encouragement, afin de recevoir ta victoire sur toutes les situations de l'existence. Seigneur, nous te prions pour tous les membres de l'Église, toutes les familles de l'Église. Nous te prions aussi pour tous nos amis, toutes les relations que nous avons. Nous te prions pour ce pays dans lequel nous vivons, la France, qui est notre pays. Nous te prions, Seigneur, aussi pour tous ceux qui souffrent au loin, afin que tu sois toujours un bon Père et un bon berger pour nous. Դեր Աստված պարկ ու դանքեզի ու խոսքիդ համար շնորհակալ ենք, որովհետև դու ես մեր փրկիչը, մեր Տեր, եւ մենք գիտենք, թե ամեն ինչ կատարեցիր մեզ համար, որպեսզի երջանի գլանք, խաղաղ լանք։ Դեր գաղութեն, որպեսզի քու խաղաղությունը լավ մեր ընտանիքներուն մեջ, մեր եկեղեցիներուն մեջ, այս երկրին մեջ, որ գաբրինք, որ դարձավ մեր երկիր, նաեւ գաղութենք մեր հայության համար, մեր Հայաստանի Ղարաբաղի համար գաղութենք, որպեսզի նաև խաղաղություն շնորհես։ Jésus Christosian nous. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. Եվ հիմա մեր Տեր Հիսուս Քրիստոսի շնորհք, Աստծո սերը եւ Սուրբ Հոգին հաղորդություն ցեզ յետլա, կացեք խաղաղության։ Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père
et la communion du Saint-Esprit soit avec vous tous. Allez en paix. Amen. Amen.